Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Montgomery County Stausee, okay. Da hätt ma Sturmgewehr. Blastmeisterrüstung, die hat nur acht Werte. Ja, das mit der Todeskralle kotzt mir an, dass ma für die schwach sin. Ein Radelskorpion und eine Bleifliege. Ihr seid so potthässlich. Okay, weißt du was? Wir werden jetzt mal nach Hause reisen. Big Town, Springvale, Megaton. Es hilft nix. Na gut. Au! Mädel, du bist so ultra hübsch. Au! Ich muss zuerst sie. Oh. Okay. So. Doch. Kampfflinte, die is gut. Aber leider haben wir nix zum Reparieren dabei. Wir müssen was wegtun, hilft nix. Aber was? Ja, die Rüstung. Oh, herrlich. So, darf ich jetzt schnell reisen? Spiel. Ah, jetzt hab ich Wein getrunken. Scheiße, für was eigentlich? Na, wurscht. Na komm. Dankeschön. Oder fangen wir in der nächsten Episode mit der Hauptgeschichte an? Weil wie du siehst, wir haben eigentlich für nix mehr Munition. Au! Und in Washington selber gäbe es eigentlich genug Munition, ja? Munition. Das wollt ich sagen. Schau. Jetzt da. Oh. Ja, was sehen denn meine entzündeten Äuglein? Speichern. Ich ahne Böses. Braucht ma net, braucht ma net. Und da hammer noch 12 Schuss. Da nemm ich aber die. Sturmgewehr, Sturmpaket, Blutpack, Stimpack. Metallkiste, da is normal eh nix Gscheits drinnen. Hä? Oh, ah, wir haben einen Wein getrunken, genau. Warum ich den gesoffen hab, weiß ich auch net, sorry. Naja, vielleicht war ich wieder zu schnell mit Klick, Klick, Klick. Okay. Sehr geil. Was ist da hinten? Ah! Ich weiß schon. Da sind die Dings daheim, die Sklavenhändler. Genau. Und da in der Umgebung fangt irgendwo ein DLC an. Das weiß ich zufällig noch. Red X hat nachgelassen und es freut mich fürs Red X, dass das nachgelassen hat. Okay. Ach, ist das schön. Ein Spaziergang im Morgen. Ah, is wieder Nacht. Scheiße. Paradise Falls, genau. Da sind die Sklavenhändler zu Hause. Ja, ist aber auch recht lustig zum Auseinandernehmen. Aber wart einmal. Geht noch net. Schade. Ja, ja, Paradise Falls nehmen wir auch noch auseinander. Das ist recht witzig. Da kannst du viel Erfahrungspunkte und viel Level holen. Aber alles zu seiner Zeit. Nehmen wir mit. Okay. Oh. Dog Meat nemmen wir wieder mit. Hallöchen, mein Kleiner. Trefft ma von da? Ich hoff's. Ja. So werden wir's machen. Ab der nächsten Ausgabe werden wir, oder in der nächsten Aufnahme werden wir in Richtung Hauptgeschichte reisen. Und Washington uns sicher machen und erkunden. Weil ich möchte dringendst zur Bruderschaft und dorten dann Dings lernen. Powerrüstung einsteigen. Komisch. Lebensmittelhändler. Und jetzt eines meiner anspornenden Zitate. Aus dem Munde Ihres Präsidenten John Henry Eden direkt in Ihr Herz. Das Volk unter unserem System wird, wie der König in einer Monarchie, niemals sterben. Sie hören Radio Enklave. Ich bin John Henry Eden, Präsident der Enklave, Präsident von Amerika, Präsident Ihres Herzens. Ja, ja. Amerika. Hier spricht Ihr Präsident, John Henry Eden. Ich möchte gern mit Ihnen sprechen. Die zwei Nuka-Cola nemmen wir noch mit. Armut, Gier, Gewalt, Zerstörung. Ja, der Sitz der Bundesregierung, Washington, D.C., wurde zu etwas heruntergewirtschaftet, was heute Ödland der Hauptstadt genannt wird. Das Ödland der Hauptstadt. Wie konnte es dazu kommen, Amerika? Wie konnten es deine Anführer zulassen, dass die mächtigste Nation der Erde stirbt? Die Antwort ist recht einfach. Inkompetenz. Inkompetenz in den obersten Rängen der Macht. Wir haben Trotteln unser Vertrauen geschenkt. Unsere starken Führer hatten alles, was sie wollten. Macht, Reichtum, Ansehen. Das machte sie faul. Und Faulheit führt zu Dummheit, lieber Amerikaner. Der Typ redt so viel Scheiße. Wenn John Henry Eden ein Land aufbaut, baut er es dauerhaft. Auf amerikanische Art. Hat mein geliebtes Amerika das denn nicht verdient? Ja, ja. Ach du Scheiße, die drei. Au. Wir benötigen Oh, die Waffe ist kaputt. Scheiße. Doch. Ah, den da oben haben wir schon auseinandergenommen. Sehr gut. Kampfflinte, unsere werden wir reparieren. Und dann haben wir's. Ah, herrlich. Haben wir schon. Und der dritte liegt da unten. So. Aber jetzt wirklich ab nach Hause. Und nach Minefield müssen wir auch noch. Oh Gott. Hallo. Begrüße. Da ist unser Haus, unser Heimchen. Okay. So, zum Abschluss dieser heutigen Aufnahme. Werden wir da ein bissel was reparieren. Da, fangen wir mal an. Können wir da? Na. Na. Zwei Kreuzschlüssel können wir reparieren. Messer, Nagelschlagring. Polizeiknüppel. Die zwei. Und dann haben wir noch zwei Sturmgewehre. Die macht 22 Schaden. Okay. Wir werden in der nächsten Ausgabe mitnehmen. Den tun wir weg. Den nehmen wir mit zur Vorsicht. Den lassen wir da. Den lassen wir da. Den nehmen wir mit. Na, den tun wir weg. Weg, weg, weg. Weg, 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 weg. Weg, weg. Tun wir dabei weg, weg. Die Jagdflinte nehmen wir mit. Die Kampfflinte nehmen wir mit. Weg, weg. Das Lasergewehr, Laserpistolen, das nehmen wir weg, das, das. Vier Raketen. Also, wenn der nicht so viel wiegen tät. Weg. So. Ah, da ist das Gewand herinnen. Buah. Warte mal. Boah, wir haben viel zu viel Gewand. Dir sag ich's. Lederrüstung, da hat man 17 Schutz. Okay. So. So. Die zwei sind in Ordnung. Den halten wir uns noch auf. Strahlenschutzanzug halten wir uns auf. Das halten wir uns alles auf. Boah, da braucht man schon 60 zum Reparieren. Wow. Okay. Dann tun wir da wieder dazu eine. Ui, den werden wir. Weißt was? Ja, wir tun den dabei da dazu einer. Die Lederrüstung ziehen wir dann gleich an. Einer da, einer da. Oh, nehmen wir mit. Das halten wir uns, das nehmen wir mit. Und das nehmen wir mit. Okay. Wir könnten aber sicher was verkaufen, auch was Essenssachen angeht. Entschuldigung, bin ich mir 100 Pro sicher. Weil den Scheiß brauchst du nie, schau. Das kannst du alles verkaufen. So. Was war da herinnen? Der Abfall. Ja, wer gewusst, dass ich die Kronkorken wo anders hab. Aber ich glaub, die Kronkorken werden wir mitnehmen. Ja, so werden wir's das nächste Mal machen. Gut. Na. Warte mal, jetzt möchte ich was wissen. Charmeur. Ah, das war das Outfit, okay. Abenteurer. Das war das, okay. A Baucherl fürs Schmaucherl. Hüttentür. Ah. Sehr geil. Okay. Wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Wenn du Lust und Laune hast. Bei Fallout 3. Und dann werden wir. Sie sind offensichtlich verwundet. Dürfte ich Ihnen einen alsbaldigen Arztbesuch ans Herz legen? Ja, sowieso. Und dann werden wir nicht nur was verkaufen, sondern auch die Hauptstory einmal ein bissel anfangen. Ich mein, gut, das ist, wenn du das als Hauptstory bezeichnest, ja, du bist sehr schnell durch eigentlich. So, das verkaufen wir alles. Passt. Bis zum nächsten Mal. Baba dabei.